Kuki singna welcome to Kukiland India Rahul Ji haina thaduna Rahul Gandhi bu okiba kangpokpi DC amadi SP na karigi tumin laisin kibano makhogi mathakta aingi oiba thabak laingakna lokhatlu Mirabai Haukiba January tara mari dagi Manipur gi Thawal district ki Khongjong kheba chingdagi lamtha kiba Congress ke luchingba Rahul Gandhi gi Bharat Jodo Nya Yatra gi ani subunumita ngarang Sengmai dagi Khongsan kiba Rahul Gandhi kangpokpi masung senapati da lakpada miyamna harau tayamna okhi Maduda kangpokpi kuki miyamna welcome to Kukiland India Rahul Ji haiba pestul sizinaki haiba thong asi Manipur thukaina bu kuki singna satharakpani aranba thong asi khangna una kangpokpi gi DC amadi SP na karigi damakta makhoi mathakte action lowdabano haina patsoi kendra gi hanagi MLA Kumari AK Mirabai na phongdokre wafam asi ngasi ex MLA Mirabai gi pasoi da leba mayumda paumising unaba amada mahakna haikibani ex MLA na makata na paumising phongdo kibadadi Congress ki Rahul Gandhi ki Bharat Jodo Nya Yatra asi machoi tadun leiriba leibak asi amatu oina punsinduna matpi khraba miyoi bagi hak fangnana ba pangthokpani Rahul Ji gi senglba khongchat asi miyamda lana uhanaba Manipur gi apunba saktam thukaina ba Kuki singna welcome to Kukiland India Rahul Ji haina thaba pestul sizinaba matamda kangpokpi district ki district administration gi thopuriba DC amadi district SP na karigi tumin yengduna leithokibano makoi mathakta Manipur lengang na ain gi oiba thabak lokhat kadabani haiki ex MLA Kumari Mirabai na makata no paumising da phongdo kibadadi Manipur gi chief minister N Biren amadi atai minister kharadi Manipur si tangdu leitaba phibam da hanjilakle haina lauri adubo singdana lo ama tamdana lo ama chanabagum tawri asumna Manipur gi law and order ningthina ngakpa ngamdabadagi lana lamjing bikraba miyam adu kari oirakadagi haibadu laingakna confirm toi ai gi haibana mangda thamduna amadi kanglup naina rajniti tobu toksi maduna trabadi praja singi marakta tongan ba khenaba thabak kaya tawraktuna Manipur gi apun saktam sagat pangamloi hainasu mahakna phongdokhi